ilanngutassiami toqqarsimavarput. Nuummi piareersarfimmi saqqummiipput. Qulequtaa Itsartut inuusunik inoqarpoq. Linda Fisker, 20-nik ukiulik piareersarfimmi atuarpoq. Ullunilu makkunani misilitsittaqattaartussaalluni. Qiviariarput, suna sunniutigisinnaavat. Lindap piareersarfimmi atuarnera naammassilluinnalerpoq, siuariarfigisimaqaalu. Inuuninni ajunngitsumik sunniuteqarpoq. Imminut tatiginerulernikuuvunga taavalu inunnut oqaluussinissannut ajornannginnerulernikuulluni inuit akornanniinnissannut. Taava ilinniarnerup tungaatigut aamma pitsanngoriartupilussuunikuuvoq. Atuarnissamummi periarfissaqarsimanngitsuuguni pissutsit allaanerusimassagaluartut takorloorsinnaavaa. Ilimagissagaluarpara suli piorsaavimmi sulissallunga. Utaqqiisaarummi ilinniummik. Ullaakkut makissinnaanermut taavalu piffissani eqquilluni takkussinnaanermut suli immaqa ilinniassagaluarpakka takanani sulisuuguma. Inatsisartut aningaasanut inatsisissaanni nunatsinni piareersarfiit ukioq manna 50,5 millioner koruuninik tapiissutitut aningaasaliiffigineqassapput. Ukiup siulianut sanilliullugu tapiissutit 7 millioner koruuninik amerlanerupput. Nuna tamakkerlugu piareersarfinni aallartittartut 100-nik amerlineqarnissaat siunertaralugu tapiissutit amerlineqarput. Kalaallit Nunaat allakkerivi. Aningaasanut inatsimmi piareersarfiit taperluarneqarnerat Lindap nuannaarutigaa. Ajunngilaq torrak. Taamaallaat aamma inuusuttullu inersimasullu ilinniarnissaminnik utaqqerujussuartarunnaassapput. Taavalu ilinniartussat siunissami amerlatseriarnerussallutik.